Tuchun a sunglawi tukmi Emmanuel Baptist Church nih kan tuah bal lomi a vuikhatnak kan tuanbia kan ṭial ni Christmas thawngṭha uar ni ah nan hmaika te ah ka dir khawh caah Pathian min ka thangṭhat ti kha hmaisa te ah van langhter ka duhmi a si. Hika ah hin tlang kan i tar bantukin tuchun caan ah nu le pa he i ruahṭi dingah daihnak bawi ti kha a rak si lai i Baibal Cathiang hmun hnih ah ka rak rel lai. A hmun khatnak cu Isaiah dal kua caang ruknak a rak si lai. Isaiah dal kua caang ruknak kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Hmun hnihnak. Luka thawngṭha dal hnih caang 14nak kha a rak si lai. Luka thawngṭha dal hnih caang 14nak. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen. Kai lawm taktak. Zeitintiah ka caah cun tuchun hi ka Christmas a si i nan Christmas zong si ve lai tiah ka ruah. Christmas thawngṭha ka chim a si i kai lawm taktak. Thlapa thlakhat cung thla ka cam i kan innchungkhur khar tein thla kan cam i kan i timtuah ve. Cun Pathian nih a kan dawtnak thawngṭha a simi daihnak cucu ka ruat i tuchun ah hin kan nu le kan pa nan sinah caan tawite thazaang lakṭi dingah ka van in sawm hna. Isaiah dal kua caang ruknak kan zoh tikah Pathian nih a Fapa a kan pekmi kan Bawipa Jesuh Khrih a min pali a langhter. Cu a min pali cu atu ah khan kan van rel hna i a pakhatnak bik i a langhtermi cu khuaruahhar fimchimtu a si ee ti kha a langhter colh. Isaiah dal kua caang ruknak ah Pathian nih a kan pekmi kan Bawipa Jesuh Khrih hi min pali in a langhter i a pakhatnak bik i a langhtermi cu khuaruahhar fimchimtu khuaruahhar ti kha a langhter. Van tuak hnak hmanh usih vancung ah sunparnak he lianngennak he um natein cawraw einak kuang a van i thim i zeitluk khuaruahhar dah a si. Khuaruahhar taktak khi a si. A pahnihnak i a langhtermi cu a ṭhawngmi Pathian. A min a pahnihnak a ṭhawngmi Pathian a ti. Zeitluk in dah hi vawlei cung a tlon a len lio ah a ṭhawn. Satan puarpannak vialte kha a tei dih i mathi zong kha a thawhter i zawtnak phun zakip vialte zong kha a rak damter hna. A ṭhawngmi Pathian taktak, a ṭhawng taktakmi a sinak kha a langhter. A pathumnak ahcun zungzal hmunmi pa tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi Alpha le Omega a si. Zungzal in hramthawknak le donghnak zong a ngei lomi zungzal in zungzal tiang Nihin ah nangmah zong na thangṭhat lai i na thih hnu zongah na thangṭhat te dingmi, nihin ah hmuh kan duhmi kan thih hnu zongah kan hmuh dingmi, zungzal in zungzal a hmunmi kan Pa a sinak kha a pathumnak ah a langhter. A palinak ah atu kan van dir hnawhchanmi daihnak bawi timi te kha kan Pathian a sining a min pali Isaiah dal kua caang ruknak ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Daihnak kan ti lengmangmi hi Hebrew holh in cun shalom tiah an ti. Greek holh in cun eirin ti a si i Mizo nih cun rem na lal. Falam nih cun remnak lal an ti. Kawl nih cun ngingtachin. Zan kan vah ahcun ngingtachin si ba se ti. Cun Christmas carol kan vah ah Christmas nih a kan phurhmi hnangamnak daihnak cu nan innchungkhur khar ah um ko seh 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 ti kha kan au pengmi kha a si. Lai holh in kan au ning te kha si. Cucu daihnak a rak kal ning. Thonghnih kum 20 le kum khat kumpi kum khat chung kan tuar ning nan hngalh dih. Kan ram buaibainak, mi tampi kan thi, zawtnak a reh rih lo. Cu tikah kumpi kum khat chung siapek nih pulpit cungin thluachuahnak a van kan pek dih bak in a ti pengmi cu shalom ti kha a rak kan ti peng. Kenneth nih cun a ngaih tuk ti si. Cun hika hin Sia Tluang Thang Bik zong nih mah te hi a bawh te bak in ka bawh ve a ti shalom ti te hi. Nan theih ko lai tiah ka ruah. Kumpi kum khat chung shalom tiah a rak kan ti. Daihnak ti kha a rak kan timi kha a si. Zei ruangah dah daihnak cu mah tluk in cun kan rak chim i daihnak cu zei ruangah mah tluk in cun kan duh? Vawlei cungah a sau bikmi i huatnak le vawlei cungah a sau bikmi raldohnak hi zei bantuk raldohnak, zei bantuk i huatnak dah a si hnga ti kha an tuaktan tikah a sau bikmi i huatnak le i remlonak le daihlonak le ral i ralnak hi minung le Pathian karlak i ral i dohnak le i remlonak hi a si lai tiah an ti. Minung le Pathian. Cucu zeitindah a si kan ti si ahcun Adam tefa paohpaoh a fawinak kan chim si ahcun nu hrinmi fa paohpaoh tisa a ngeimi paohpaoh cu kan chuahka in sertu Pathian he ral kan si ti kha an langhter. Adam tefa paohpaoh kan chuahka in Pathian he ral kan si. Cucaah cun mithiang Paul nih zeitindah a langhter kan ti si ahcun Rom dal nga caang hranak ahcun kannih cu Pathian ral kan si ee tiah a ti. Nihin ah Bawipa dawtnak kan theih lo a si ahcun zeitluk hmanh in kan kum a upat zongah kan kum a upat ri ning tein khan Pathian he ral kan si peng ko tinak a si. Adam tefa paohpaoh cu Pathian he ral kan si. Pathian he rem a haumi kan si. Cucaah cun kannih cu Pathian ral kan si ti kha mithiang Paul nih a langhtermi kha a si. Cucu Pathian ral kan si ti cu Pathian nih maw a kan ral ti si lo ah kanmah minung nih dah kan ral a si lo. Pathian duhnak tuah lo paohpaoh kanmah duhning in khua kan sak paohpaoh ahcun Pathian he ral kan si ti kha mithiang Paul nih cun a langhtermi a si. Daihnak kan timi kan tlangtar. Daihnak hi phun tampi a um i lenglei daihnak a um, chunglei daihnak a um i ramchung, ramleng kan ram daihnak a um i ram daihnak an kan chim si ahcun UN a dir hnawh chen cu daihnak ruah, remnak ruah ah UN hi a dir e tiah an ti. Baibal ca ṭha tein kan rel a si ahcun lenglei daihnak a si ah chunglei daihnak a si ah ram daihnak a si ah ramchung daihnak a si ah pakhat le pakhat huatnak in daihnak a va si zongah cu daihnak vialte i a hram cu kan Pathian a si ee ti kha kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Baibal in ai thok lomi kan Pathian in ai thok lomi Fapa Jesuh Khrih in ai thok lomi daihnak paohpaoh cu sau a nguh bal lo i a donghnak ahcun remlonak in a chuak ṭhan lengmang ti kha an langhtermi a si. Cucaah cun minung tampi nih daihnak hi an kawl cio. Biaknak tampi zong nih daihnak hi an kawl cio. Pa nih nu hna in an kawl. Cun suingun chawva hna in daihnak hna he an kawl. Si ṭhalo chunhnak, si le ai hmennak hna in daihnak hna hi an kawl. Khoika hmanh ah daihnak hi an rak hmu lo. Cikhat caan khat te cu daihnak cu an rak hmuh men ko lai natein daihnak tling taktak a rak si lo. Daihnak tling taktak cu kan fapa Pathian nih a kan pekmi a fapa fapa Jesuh Khrih sin lawnglawng ah hin a um i cu fapa a cohlangmi paohpaoh cu taksa thinlung thlarau daihnak an tingco lai. Kan Pathian min thangṭha seh. Nihin ah lenglei daihnak kan tinco zongah chunglei daihnak kan tinco lo a si ahcun cu daihnak cu a tlamtling lomi a si. Ram daihnak kan tinco zongah chunglei daihnak kan hmuh lo si ahcun cucu a tlamtling lomi a si. Sinatein lenglei daihnak, thil dangdang daihnak kan hmuh rih lo zongah chunglei daihnak Fapa Jesuh Khrih kan co i Fapa Jesuh Khrih nih a kan phurhmi daihnak bawi simi nih kan nun a uk a si ahcun chunglei in daihnak a ngeimi hna cu lenglang ah daihnak an va tingco i an innchungkhur khar ah an Khrihfabu ah an sang le an veng ah daihnak nih khan a va uk hna. Sinatein daihnak ram pumpi ah daihnak tinco ko zongah chunglei pumpak pakhat cio nunnak ah daihnak kan tinco lo si ahcun cu daihnak cu cikhat caan khat te a nguhmi si khawh a si ti kha hika ah hin hmuh khawh a si. Cucaah cun mithiang Paul nih ka nun siseh ka thih siseh tampi ka ngaih siseh tlawmte ka ngaih siseh tiah a ti khawhnak cu chunglei daihnak a rak ngeih caah a si. Cucaah cun Eden dum i a rawk cangmi Pathian le minung i ralnak, i remlonak, hnu i chitnak kha Jesuh Khrih vawlei ah a rung ṭum i remnak le daihnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Calvary vailam cungah a thisen a luanter. Pathian le minung ai hlatmi kha Fapa Jesuh Khrih nih remnak ser dingah a rung ṭum i Calvary ah a thisen a luanter i nangmah le keimah cu cu thisen a cohlangmi kan si si ahcun remnak daihnak bawi nih ukmi kan si lai. Cucaah cun Kolos dal khat cang 20 le cang khat ah kan hmuhmi cu hlan ah cun thil ṭhalo an tuahmi le nan ruahmi ruangah khan Pathian he nan rak i hlat i a ral ah nan rak i ser. Sihmanhsehlaw atu cu a fapa a pum le a tisa in a thihnak thawng khan Pathian nih a hawi ah an ser cang hna i cuti a tuah cu a hmaika ah thiangte le dotla le sualnak ngei loin luhter an duh hna caah a si. Fapa Jesuh Khrih pekmi cohlan lo ahcun daihnak hi tinco khawh a rak si lo i cucaah cun Khrihfa hlabu 460 ah kan hmuhmi cu a kan khamhtu a kan dawtnak khuaruahhar ngaingai a si ko a ti. Van in lei ah a rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah a si a ti. Van in lei ah a rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah a si. Cu hla te cu Cerkunu nih van kan sakpiak ta lai i Cerkunu kan van sawm ta lai. Khrihfa hlabu 460 a. a kan khamhtu a kan dawtnak khuaruahhar nak ngaingai a si ko. Van in lei ah a rung ṭum kha nangmah le keimah a kan dawt caah a si ti kha a van sa lai. Keimah zong nih ka van bawmh ve lai. A kan kho. chuahnak le a innak a zummi paohpaoh cu daihnak an hmu i daihnak a hmumi cu Pathian fa an si i daihnak a hmumi cu Pathian he remnak an ngei i remnak a hmumi hna cu sual ngaihthiam an si i sual ngaihthiam an si tikah Pathian fa ah cohlan an si i vancung nunnak cazin ah an min zong ṭial a si. Cucaah cun Rom dal nga caang khatnak ah kan hmuhmi cu atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he kan i rem tiah a ti. Pathian he i remnak, Pathian daihnak kan van tinco bak sinin kannih cu zungzal nunnak a tingcomi kan si i a fa kan si i a rocotu zong kan si fawn i cucaah cun tuchun caan ah dawtmi nulepa hawikom dawt hna van in lei ah a rung ṭummi Jesuh Khrih cohlan hi daihnak cohlan a si caah daihnak a tingcomi hna cu an i lawm, an hna a ngam, an innchungkhur khar, an Khrihfabu, an umnak hmunhma ah daihnak sertu ah Pathian nih a hman lengmang hna. Kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen.